Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Нилъеца, конечно, жакъа гьадинан ракӀалда батила киназдаго, лъалица цебе цӀанин буго отчет. Отчет главасул гьабиялъул магӀна буго, гӀемерал суалал уна главасдехун. Нилъеца къотӀияб буго гъоцӀалас нахъе по закону, жив-жив главас кьезе ккола отчет жамагӀаталда цебе, хотя бы цо нухалъ гьанде жаниб. ГъоцӀалги гьадинаб заманалъ гьабун, ну, гъоцӀал нилъер букӀана отчет СПК-ги главаги цадахъ, исана нилъеца СПК перенос гьабун, нужее бокьани жакъа суал кьезе бегьула нужеца. А так, СПК-лъул вопросал нилъеца сюда более на поздний срок бачӀун буго, щай гурелъул, жив-жив жоялъул букӀуна жинди-жиндир период программалъул. Сельскохозяйственный предприятиялъ отчет гьабизе ккани, нилъер учреждениялда отчет кьурун буго 31 декабря щвезегӀан, гьазул маялдаса маялде щвезегӀан, гӀиги бихьизабизе ккани, хухги бихьизабизе ккани, цоги-цоги жалги рихьизабизе ккани, сельскохозяйствоялъул букӀине ккола отчет цо батӀаго. Гьединлъидал гьазул гьариялда рекъон нилъеца бахъун буго цоги на более поздний срок. Гьединлъидал нилъеца регламент гьабила тӀоцебе главасул отчет, главасул отчеталда тӀасан суалал, нижехъе ругел суалал нижехъе, главасе ругел суалал главасе, Зиявудин суал ратани Зиявудин. Исана нилъер гъоркьисала районалъ выделить гьабун букӀана нилъее на благоустройство 500 тысяч гӀарац, дагьа хасал араб мехги буго, асфальтги бажаричӀого буго, гьеб счеталдаги буго гьабсагӀат нилъее. ГьабсагӀатил счеталда буго благоустройствоян, гьаб кодалда гъоркь 1 200 000. 1 200 000-ялъул нилъеца жеги кьезе буго, нилъее тӀубай кьуру аралъухъ налъухъ 586 тысячи Хунзахъ селолъе. Гьеб гъо гӀарцуда гьоркьоби буго, гъоб анчи алкъади рачӀар чагӀазе щизе букӀинил ананиги, нилъер цо-цо чагӀазул цо хабар баккун букӀана, дица жамагӀатал гӀарац школда хвезегӀан бугилан, гьеб гӀарацуда гьоркьо, гьебго 250 тысячги буго, гьеб 250 тысячги нилъер исана цо проекталда участвовать гьезе, проектный сметный документация кьезе буго. Цинги нижеца гӀисин рекъин гьабураб хӀалтӀи, нижер ани камуларха обслуживание водопровода букӀуна, нижер ани амани цоги батизги батила, нижер бащда росу буго централизованное водоснабжениеги, водоотводги бугеб. Гьелъ цинги эб обслуживаниелъеги нижеца хӀалтӀи гьезе ккола, гьабсагӀатил къокъаб мадув жиб-жиб нух щиб къварх кин бачара, щиб техника нанимать гьабурали бицинчӀунел нужее интерес батани бицинхъай. А так, нижеца администрациялъ гьеб строительный гури, гьалцул хӀалтӀазул букӀана гъоб актуализацияги, налоговая база восстановить гьай, гьалда гӀемер заманги хвана илъул, но битӀараб бицани, гьабсагӀат нужеца дие суал кьунани, дица налоговый расчет кин вычет гьайилали, дида гьелъул жаваб кьезе кӀоларо, щайгурелъул стоимость земли жигиги гьабунел. А так, гъоркьисала нилъер букӀана налог земельный 330. Гьаб соналде 170 гурони гьечӀо илъул. 220, 120 имущественный букӀараб бакӀалда 56 гурони имущественный гьечӀо. ГьабсагӀатил гьабулеб буго нилъерго гьаб кицӀа буги, гӀабаги буги, щай талараб газалъул лицевой счетал рагьи, гьаб порядокалда бачине хӀалтӀи жакъаги гъо Жамбулат вачӀун вукӀана, ну, гъутӀас хадув приём бугелъул прокурорасде суал кьел гьанлъез гъорлъул. Нужеца нухазул рехсечӀила гьоркьойл азе бегьула, букӀана нилъеца гъоркьиса гӀемер чабахъги бачичӀо нухалъе, нилъеца нухалда тӀахӀал гьавичӀо толего гьабсагӀатил, щайгурелъул исана нилъер ани гӀадаб Басрий росулъ гӀадин цӀи росулъ гьавизе вуго, кинабго централизованный внутри сельский водопроводги, гьелдаго цадахъ биччарчаб нилъеца лъезе буго водоотвод. Кинабго колодецалги, кинабго современный букӀине ккола къайда. Гьеб тӀаса цебе гъоб бухъилалде цебе нух бачӀаялъул магӀна гьечӀо, хвараб бакӀал цӀакъго, квалквал бугеб бакӀалда хӀалтӀи гьавун нилъеца, цинги исаналъе бишачамад раз хъуматанани нилъеца гьебго гӀодор бугеда водопроводги продолжить гьайзе буго, цогиго ичги бачӀазе буго. Нилъеца детский площадка, паркилан, гьеб бишачамад раз хъуматан нилъер документ буго, бал участок буго, нилъе гьеб базе щвезе буго. Ну, местный инициатива программалда участвовать гьайзе конкурс буго, нилъер гъолда жиги дица жаваб кин хатӀа. Аллагь, жиги результат щиб бугин. Гьанже ас нахъе гьабизе хӀажида цебе буго гӀемер хӀалтӀи. Щай гурого, исана махӀол юбилей букӀине буго. Аниги илъул исана 75 лет рагъда бергьенлъи босаралдаса гьеб суал буго. ХӀажи буго, кутакалда гӀемер хӀалтӀи исана. ХӀажица гьавра хӀалтӀуца рази гьечӀев чи дида гьаниса вихьичӀо. Гьесие илда хурхун гьарши суал, батизги гьесие суал. Ну, жамагӀат хӀажил хӀалтӀуца рази руго, ну, дагьаги лъикӀ букӀине бокьуларищ гьаб бакӀизе ккола, жегиги росу, жамагӀат, росулъ бугеб инфраструктура къачӀазе буго, гьайизе буго, цинги гьанже лараб мехалъ нилъеда НурмухӀаммад дагьаб ларихьун, чӀвадун тиюсул ракӀалги руго, ну, къачӀазеги гьабизеги, нухал къачӀазеги, цинги гьабго зданиялъул гьаб облицовка гьечӀо, хъулиб юбилей гьайиб школалъул фасад гьечӀо дудин жал гьайизе, цадахъ жамагӀатгун цадахъ хӀалтӀи руго киянго. ХӀажилги тӀанусел возможностазда рекъон хӀалтӀи гьабун гьечӀо. ТӀануси буго, дица гъоцин ризуман. ТӀануси буго, нилъер район чӀухӀизе бегьулеб кино рахъалъа. Бищун цеве восла нилъеца ГъазимухӀаммад, нилъер представитель тӀанусел республикалда вугев. ГъазимухӀаммад гьоркьоб ракӀчӀегӀерлъун цо определённый служба Хунзахъ районалъ хъвараб кагъат цониги цебе бакизе биччалеб жо. Щай-щайгурелъул кинда уже гьабугел гъос нилъер районалъе. Жакъаги ГъазимухӀаммад хӀазурав вуго, нужда гьаниб батани бачӀунеб гьаб клубалъ жан ремонт гьабизе гьелда хадуб экран лъилого нужер ГъазимухӀаммад. Гъодинабго ситуация буго нужер СПК-лъул. СПК-лъул нилъер районалда один из лучших, росдае къваригӀараб кумекги гьабулеб, къваригӀараб бакӀалда аскӀовги ватулев, жуги гьабулев чи вуго Зиявудин. Зиявудинцаги гьабун нужее зан кӀвараб кумек гьабулебги буго, гьабунги буго. Юсубица гьабун буго. Гъодинал возможностал, нужер гьадин, росла гьадин возможностал ругел росаби, нилъер районалда гьечӀо, дица НухӀулги бицунеб гьечӀо, Шамилги бицунеб гьечӀо, цоги-цогидазулги бицунеб гьечӀо. Вообще, гьаб ТӀануси росу, ТӀануси росу буго нилъер районалда цебе как флагман нилъ чӀухӀизе ккараб район. Конечно, нилъеца мухӀул юбилейги гьабизе ккола, ХӀажи къасиги къадги кьижизе дур жакъулалса нахъе, не то что жакъулалса нахъе, дур уже гъорцалса нахъе мун хӀадурулев вугине ккола юбилеялде. Метер цересал хадуб тӀаде къун щвараб гьабизе чӀугун, оргкомитет нерца Хунзахъ гьабурал цебе, гьабун букӀине ккола бищун цебе ТӀануси. ТӀанусиб жамагӀатги буго лъикӀаб, ТӀанусиб гӀадамалги руго лъикӀаб, бокьараб абулеб хӀал бокьор, доле живой пример нилъеда бихьизабуна школалда ТӀанусирица хӀалтӀи гьабураб хӀажи. Ну, додинаб ситуациялда, додинаб желание жамагӀаталъул бугеб мехалъ, главас букӀине ккола дагьабги цӀикӀкӀараб желание хӀалтӀи гьабизе. Дагьабги цӀикӀкӀун балагьизе ккола главас, кумек гьабизе росдае жамагӀаталъе. Ну, нисколько кино уже администрациялда барабги бугунаро, росдада жамагӀаталда бараб бугун гӀемерисеб жо. Гьаниб бищун лъикӀаб жо буго, жамагӀат главагун цадахъ ругин. Цоги суал, цо рахъалъ битӀараб, цо рахъалъ мекъи ккараб налогал. Конечно, нужее захӀматго бугана 180, 200 тысяч гӀарац кьезе налогазул бакӀаризе росулъан. С другой стороны, нужеда бичӀчӀизе кколаха, нужеца бакӀарараб налогал нужее росаде жанир рачӀуна хӀалтӀизаризе. Гьаб росулъ нахъруцун рачӀуна гъуб гӀарац, нужее бокьараб лъидан гьикъичӀогон, цӀехечӀогон администрациялъ хӀалтӀизаризе ругон жалгун налогал. Дица гъоркьисалги абун бертичӀун гӀемераб повторить гьабуларо, но гьеб бугеб жоялда бугилан абизе ккола нилъеца. Гьединлъидал, ХӀажи, дур букӀана испытательный срок лъагӀел. Ун ругьунавуна лъагӀалица, малъана, бицана, балана, дуда гьанже бихьана. ЛъикӀаб квешаб жо дуда бихьана. Гьанжеялъ хадуб, гьанже лъагӀан дуе рукӀараб поблажкабиги, гьанже лъагӀан дуе рукӀараб льготаги, гьанжеялъ хадуб дуе букӀунаро. Конечно, мун нижер тӀоцебесеб глава, один из первых глав нижер администрация, гьабсагӀат бугеб администрация тарав, изан къоги бихьун, изан лъикӀаб гьечӀеб ситуациялда ккана, но тем не менее, дуца бихьизабуна всё-таки возможность гьабизе бегьулеб. Но дагьаб лъикӀабизе кколищилан, дагьаб лъикӀабизе рес кколищилан, конечно, дур возможность буго намного лучше, намного эффективнее хӀалтӀи бачине. А генпланазул суал, ну, гьанже жиб-жиб бакӀалда бицунеб буго, нужееги бицаниги бицунчӀониги, изан захӀматаб положение бугона. Изан проверочный положение букӀана, генпланалги гьечӀо, 1523 соналъ росабиги тун, гьарулев вуго генпланал. Буквально цоязул в течение месяца, цоязул в течение 2 месяцев нилъер район 100% букӀине буго генпланалца обеспечить гьабун. Генпланал ругонани, гьечӀонани, то есть бизнес гьабизе бокьарав чияс ракьун бажаруларо, зеленка бажаруларо. Къварарав чиясе къварарав тӀубазе бажаруларо, генпланал бихьизабураб къагӀида. Гьединлъидал гьеб цо кӀиго моцӀида жаниб гӀисинбитӀунал вопросал хӀажи регулировать гьаризе ккола. Рес къотӀарав чи цӀакъго, рес къотӀарав чи ватан, гъозаларез дур генпланалда гъоркь кколеб бакӀалда ракьги бихьизабун, бахчун киданиги бихьичӀун гьабизе биччанде цӀакъго рес къотӀарав чи ватан. ВатичӀони цо кӀиго моцӀиги чӀун, бугине кколеб къагӀида законном порядке рикьизе рикьун гьабун зеленкагун ракьулги гӀадамазе гьабизе кколеб къагӀида. Гьелъиеги кӀвараб кумек, нижеца проблема гьабуларо, кӀвараб кумек гьабун гурони. Бищун жо букӀунаш, цебе-цебе букӀараб бицине дица цебеги бицун букӀана, самый главный букӀунаш председатель вукӀа, депутат вукӀа, глава вукӀа, ну, да, рекъон росте жо гьабизе лъугьан, лъугьун жо букӀунаро. Цебе-цебе тезе кизеро лъал цо дуецӀан, цо гьанцӀан, да, гьаб форма букӀана, букӀинчӀ гьазе. Обулъиги бугинчӀоха. Дие гьанже буго, щияз бокьун бугеб, гьанже жамагӀат данлъун бугеб, гьанже именно нилъер МухӀудин Батович юбилеял хъубан абиз бокьун буго, гьанже хотя бы нилъеца росдаца, даже районда хъвачӀого, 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 навишун унарези кколелъи дие буго. Нилъер чӀухӀи, нилъер гордость, гордость Дагестана района. Гьадинца как председатель заявить гьабулеб буго при всех, ани, гьаца, гьелъи хӀадурабги, гьел ватӀ, дугӀаялъ нух батунги, щи гьабунги, гьеб нилъер чи къвар хӀал, гьеб да, кӀудияб масштабалда гьабизе гьабун, гӀадамал формалда букӀине, нилъеца гӀадамал гьабизе. Из Москве же бицун буго, ну, нигат бугеб жо буго, ани, именно 75-летиялда хурхун, ХӀажида жиги данде баларасул кинаб данде бан, нилъер росулъ ругел пенсионеразе буго дирго цо задумкаби, гьанже гьабичӀо гӀолари, именно гъоб темалда хурхун бугеб жо буго. Гъоб периодалъ гӀадамал руго, гъоб периодалъ гьарулел руго, гьекъолалда, 40-й года, 40-й, до 40-го года, гьеб буго бищун гьаб бихьараб, бищун колхозалда хурхараб, ракъараб къечал заманалъ гьарулел гӀадамал. Вот нижер, нилъер колхозалда рекъон бугеб ресалда рекъон ракъичӀого, къечечӀого, гӀи-боцӀи бичичӀого, гьеб дагьлъичӀого, гьелда хурхун туда гьениб ругьун гьаризе. Гьебги данде балха нилъеца хӀажи. Жакъа нухаца вазир гьадин арани, о нём можно было много говорить. Жакъа хъуталда гьабураб жо, жиги 100 соналъ гӀадамазго гьабулащин гьабун буго, газ бачӀана, идеальный школа буго со всеми условиями, спортзал буго, бараб медпункт буго, гьениб жиб рукъа бажаралъи. Исана нилъеца отмечать гьабулеб буго 75-летие Победы. Кинав чияс гӀахьаллъи гьабизе ккола. Гьеб районалда буго гьитӀинал, кӀудиял, кинаца гӀахьаллъи гьабизе ккола мероприятиялда. Гьеб гӀемераб бицаниги, гӀемераб чамагъар бицаниги чӀалани кколареб вопрос буго, гьенив рагъда гьоркьов близкий гӀагарав чи тӀайинчӀев, камичӀев цониги хъизан худичӀо. Гьеб касаться гьабичӀебги, гьеб хъвачӀебги, чӀаго хутӀарал Зиявдинца абурал хвалал, гьоркьоре кколел чагӀи, ракъун къечун гьеб бихьулел чагӀиги худичӀо гьениб. Гьединлъидал нилъеца абулеб буго исана мероприятие, нилъер рагъда хутӀарал гӀадамазул, нилъер рагъдаса нахъруссун рачӀунел чагӀазул памяталде чӀолел гъутӀби. Жиб-жиб росулъ чӀезе руго гъутӀби, чан чи рагъдаса вачӀинчӀев ватаниги, чан чи рагъда хутӀарав ватаниги, гьезие чӀезе руго гъоло мемориалда нилъеца журналалда бихьизабун жиб-жиб росулъ чан чи рагъде арав, чан нахъвуссарав, чан нахъвуссинчӀевали, гьал рагъда хутӀарал гӀадамазул количество къадар гъутӀби чӀезе руго нилъеца жиб-жиб росулъ гьажи. Гьелда, соответственно, гьеб чӀезе бегьулеб хӀалда букӀине ккола, желательно, памятник батани участникам Великой Отечественной войны, гьеб памятникалда аскӀоб батани, гьеб нужер 34 вачӀизе бакӀ, гьеб букӀине ккола хӀадурун. Гьеб гъутӀби чӀезе ккола росдал жамагӀаталъ. 34 гъветӀ чӀезе ккола обязательно. Жив-жив чияс бокьани жинди-жиндир цӀар кьун, бокьани учреждение, организациялъул цӀар кьун, бокьани цо-цо классалда тӀакъан, бокьани щибан гьабунги гьеб жо вопросал в дальнейшем, это жеги заман щвелалде цере специалист по молодёжной политике гъорлъ информацияги кьела, порядокги бицина, кин щиб гьабизе бугебали, не только цо тӀамузе бугеб жо. Полностью нилъер районалда цо къоялъ цадахъ гьабизе бугеб мероприятие буго кинацаго. И Зиявудиница абуна, бицун бугин жо, дида бицун бугин, дида данги бан буна Зиявудиница гьеб вопрос, гьелдаса кудалда вохарав вуго дун. Гьел чӀахӀиял чагӀазе биччани лъагӀалда жаниб хотя бы цо нухалъ букӀаниги гьеб жо гьабизе щванани, гьелдаса чӀухӀун вукӀине ккола жиб-жиб хозяйствоги, жиб-жиб колхозги, жиб-жиб росаги. Гьаб цо Зиявудин рахъалъ гьабулеб жо букӀуна, гъоб букӀуна жамагӀаталъул рахъалъ гьабулеб жо. Нужда бичӀчӀизе ккола гъоб, кинабго жо буго Зиявудиница абулеб жо жамагӀаталъул рахъалъ. Нужер кинабго баракат букӀиналъ Аллагь. Гьедин гьел суалал гъожун тезе бегьуларо киназдаго. Дица гьанив вачӀарас нахъе кидаго абулеб жо буго, гьазул лъималги рихьарахъала, гьазул жамагӀатги рихьарахъала. Аллагь гурхӀарал чагӀи руго, цӀакъ адаб буги, лъималги руго, адаб буги, жамагӀатги буго. Ил хӀабатил дица в нужном месте, нужное время охъого, канил айзел. Гьеб ступицас школго проекталда букӀара, лъала 2 миллион биччан букӀана республиканский бюджеталсан гьарацан, администрациялсан биччан букӀана 600 тысяч. Гьелде объявить гьуна тендерги, конкурс бергьара, подрядчик вачӀин вачӀун, гьес гьавун букӀана гьеб бакӀал жаниб ремонт. Ну, кинабго лъалев, амма гьеб ремонт гьаби гурониги, цо швалтӀе щвара кинабго лъугӀизе ккунай. Гьелъул вахъалъан НурмухӀамад МахсудгӀажиевасухъа ан дун, гьадинан кигӀан лъикӀ ремонт гьониги, баси проводка тун хадуб, букӀарахъал, пожар кканиги, замыкание кканиги букӀине гьелъунара, тӀаде 250 тысяч бикӀуна, гьеб полностью школа жаниб, полностью проводка хисана. Хисизегицин хисана, гьабсагӀатил цо бутӀа гӀолеб батани, лъабго бутӀалъул, у нас запасом гьединан. Гьеб проводка гьолехъан нижеца росулъ жамагӀат чагӀазда. ОскӀое ун гьарицин ккечӀо, гьале нилъерго гьалмагъ Юсуп. Гьес босиги босун унаша, 16-лъул квар гӀолел онигицин унаш босун 50-лъул кьун, гьебги лъабго нухо цӀикӀкӀун унаш мощностью запасом кьун букӀине бегьула. Гьелдаго цадахъ гьес ккола, гьеб проект гьолехъала, нижер цо букӀан доб сметалъул цо определённый недоработка, гьаб недоработка букӀел щиялъ лъаларгун ана. Гьале нилъерго представитель хоза Зиявудин вачӀана. Гьанже боси босун 300 тысяч гӀарацги кьуна гьес, гьеб нилъеца росдал главасухъ кьуна. Гьанже гьеб гӀарцуда гьуна киналго потолкаги, гьала гьорщина шпаклёвкаги, дополнительно гьала гьорщина хӀалтӀи, нилъеца гьуна гьеб гӀарцуда. Определённо гьитӀинаб школалда жеги ругел нилъер хисара. Гордо, жалго учительзе, родительзе кьуна жо, гьецул цадахъ жодоца хисилан, гьезиеги гьениги поддержка кьуна. Цоги дополнительно нилъер тӀаде полностью лъугӀана, СанПиналда рекъон соответствовать гьолел киналго цо медицинский кабинетги. Ну, школалда жаниб гьул хӀалтӀул бицун хадуб. Хадуб векерун, дие гьаб жо гьай, гьасдина гьай, ан цониги чисто аскӀове ун айскӀе. ГӀажаиб халкъалго, гьаб жо гьолигил орахъал унарща, цо ицӀуларща баракат вичӀай бушин, кинаматан. Кинан цо итӀин жо гьазе ккарахъал дие жо ккун вуго. Полностью школа жаниб цеха киналго потолкай утеплитьги гьун, дол потолкай два цере рукӀана, штукатуркаги гьун, хӀарщги речӀчӀун гьор. Жиб-жиб санат тӀетӀон вачӀун жан, щукӀуди проблем жан, гьебги лъугӀизун. Гьелдас хадуб школа жаниб гьорщин хӀалтӀилъул унашха уже прокуратуралъе гьебги. Полностью видеокамераги лъун, полностью школалда, по периметру гьелги лъун. ГьелдасхӀа хадубги эскол, они благодаря МухӀаммад МахсудгӀажиевичу, пожарная сигнализация с нуля цӀийлъун. Полностью цӀи требование рукъун гьебги лъун гьен. Гьелдаго цадахъ эскол, пожарниказул цоги требование рукъана потолокал обработка эскол. Гьеб обработкаги гьени гьуна. И гьелдаго цадахъ, гьелдаха, школалда жаниб гьолеб хӀалтӀилъул, конечно, киналго жеги лъугӀун гьечӀо, кабинетахъ жаниб жо изан жеги гьайзеги буго. Но цо-цо инициатива кьун, жудурго учительзул интерес кьун, руччай хӀалтӀул русал рачӀун, эмоцион, жалго бихьинал рачӀун, абиз ккола, эбакъ жаниб гӀасатила, эмоцион, почти 70% обновиться гьунилан полностью школа жаниб гьоро хӀалтӀи. Гьеб киналго жо гӀабсагӀатил, дица киназул олаха, дун дицелцан диц гурехъа, дунги хӀалтӀан цадахъ унаша. Цо щиб бугетаниги, цо баракат букӀан гьеб бакӀалда гьоркьо, гьадинан цо унголъун ургъел чӀварахъала, гьеб ургъел тӀаса босараб къо, цо гӀаси кӀудиял рохалил къо гӀажаб анди, Зиявудинца. Доб проекталда бергьараб гӀоло букӀинчӀо, доб проекталда рекъон, нилъего цого меценатги валайс кколебан. Гьединабго бицун буго, гьадинан рагӀун, цо гьаниб вачӀана нилъего 0,5 он нилъеца гӀадула, Озмаглъул. Гьес вачӀин-вачӀин уна жугьаб классал цӀалулев вукӀайин он, гьеб бакӀ жаниб гордол хисан, подоконникал кӀочон. Гьединан жиб-жиб чи жиндихъа бажарарщинаб кумек гьабун. Гьанже жиб-жиб чиясул цӀар цӀацӀун рехсечӀониги, гьаб росулъ жамагӀат квачагӀазул цо гьитӀикӀаб жиндир кверзулъун махщел бугеца бугониги, гӀарцулъун бугониги, тӀокӀ жо гьечӀони, дида лъалаха, эмоционально нижер АхӀмадил онна, сторож вуго, дида досул бущунал кӀвел жо вуго, жиндихъ щибни гьун бажарунарел авласа, бажанчӀун оскӀо васги чӀезун, васги хӀалтӀизавуна. Зато моральный поддержка кьолан хъвара, эмоционально дух поднимать гьавун кил гьечӀо. Гьединан гьунгицин гьеб хӀалтӀиги релълъан гьеб бакӀалда. Гьелъ гьаб возможность щун вукӀаго, эмоционально в лице главы администрации, эмоционально Зиявудина, ХӀажи гьинназего, кьезе кьун вуго баркала. Аб ХӀажилги дирги отношение буго, цо особый отношение. Бокьараб батӀи росулъги, чамахъал директорги, росдал глава администрацияги гӀодор рукӀун, хабар рицарал лъагӀалил жаниб. Через день гӀаги рихьула, кӀалъала. Гьадин жо бугилан дандбала. Цониги жо бугоищ, дуца решать гьабун, цоцазда рехун, гьебги нижеца течӀо. Гьелъ дун эскол гьаб лъагӀел, дица гьаниб бар лъагӀел хадубги, с гордостью, чӀухӀарги бицин кӀолди дида, эмоционально гьабаалда дун мекъи ккечӀилан. Гьелъ киназего, дирго рахъалъан, коллективалъул рахъалъан, кумек гьоризе киназего ракӀ-ракӀалъул баркала кьолеб. Гьаб росулъ цониги учёталда ругел васги, ну, лъимерха, мерс вас вугун хадув, учёталда ругел я лъимер гьечӀо, я социально опасныйзул гьечӀо, я второго ПДН гьечӀо. Гьазул общая заслуга населения батилха. Бихьулаш, акцент букӀана руководителя школы, что адаб буги населению, адаб буги акӀалда, действительности, воспитание букӀинаш молодой поколениялъул. И цоги плюс батилани, гъол учёталда руги чагӀи гьечӀелъеха, гъол спорталде привлекать гьарун рукӀинги. Гъозул гӀададе заман течӀогун, дол спорталде руссинарун, цоги жолде руссинарун, цо къваригӀел жал руссинчӀун рукӀинха гъол. И батӀи бакӀалда данде ккун я гьаб бущин, кӀиго соналъ хӀалтӀулги гьаб заман хинсан, гьанисан цо кинаб букӀаниги, цо гьадин, цо ЧП кканин, щибни кканин, цо информация щвечӀоха, хотя это из других школ бывает, цо населениялда руги, лъималазда, родительзабазда рокъор ккечӀун букӀуна. Цебе гъолдин вопросал кӀудичаца решать гьабун лъугӀулел рукӀуна, гьанже гьаб цо заман батӀи бачӀунелъул сразу доб органаздеги раккулаха, батӀиги бачӀун, гъо, цо подрастающее поколение воспитать гьайзе церуги цо гӀакълу роликӀун гьадин букӀун ятилха гъо. Гьадул. Действительно, тӀанасел жамагӀаталъул гӀемер бицине валлагь, гьеб, гьаниб жаниса къватӀир рачӀара, цо гӀадамазул, цохӀо МухӀуги Матовичасул бицанейила. Цинги гьедин жамагӀат бугоани, хӀакъикъаталда, нижер хӀалтӀиги гьаниб цӀакъ, даже скромносталда ахир заманалцин буго, нижецаги скиб обходал гьун гъол одинокий хутӀара гъол цӀикӀкӀар гӀадамазул. ЦӀех-рехавулел яхӀизан кӀудияв росулги вугилан гьаниб, цо гӀемер чиго вукӀунарун ходалде, цо батӀи-батӀи рос гьерукӀун, хажалго дуе щвезе гьаниб жехъе рачӀун гьадин роси, роси. Гьазул гьеб рахъалъан кутакалда скромностьги буги. Гьале гьанжего гьанже нижго цо бегьуларо кӀудияв росулги вугилан 21 чи ватил жер надомный обслуживаниялда руги чагӀи, мисалалъе, тӀануси. Гьанже гьеб материальный помощь, малоимущий миллион гъуниле цоли гуманитарный помощь, къанагӀатги гьанис чиясе, гьанис чиги вачӀун ватиларо, гьеб скромность, гьеб жамагӀаталъул нижер рахъалъанце, нижго хадурлъун, нижеца гьужо гьунгу ругун, гьедин жамагӀат вуго азул, хӀакъикъаталдаги, гьабулеб хӀалтӀи бичӀчӀула азда, нижер хӀалтӀи бичӀчӀула, нижер азул положение бичӀчӀула. Дун йиго орган опеки попечительствоялъул специалист. Нужер дидехун суал ратани, гьебги кьеха. Обслуживать гьолей контингент ккола сиротайги, недееспособныйги, ограниченно дееспособный гражданалги. Гьезда хурхун нужер гьаниб сиротай, без попечения хутӀараг тара лъимал ратани. Не обязательно гъозда жододо лъаз кколаро, нужецаги лъазайзе гьул гьадин чагӀи хутӀун ругин, гьаниб нижехъе заявление хъвазе гьула, обращаться гьайзе гьула, нижеца гъолда сверун хӀалтӀи гьайзе йикӀин. Нужер гьаниса последний цо круглая сирота йикӀан выявитун, цо дацигӀан хван гъолъул родитель вукӀарги. Гъой Махачкалалсан опекаги гьун, ва определить гьолевха. ТӀокӀаб пока тӀамусисан опекалда гьоркье кколи чи нужер гьечӀо. ЖамагӀат, Дие ХӀажи дир коллега хӀисабалда, ХӀажилахъ хъалсан цӀи вачӀара, вас васда цев вукӀана, нилъер гьунал чур МухӀаммадги тӀокӀ гьечӀо, лъикӀ вас вукӀана, цӀакъ стараться гьавула. ХӀажилги хӀалтӀи, цохӀо бащдаб лъалаан заман умматила, ас бицана ХӀажи. ЛъикӀ хӀалтӀи гьабун ХӀажица, гьанже жегиги дальнейшем жегиги исул цебе буго. Гьанже стараться гьавулаш халохъанчиги вуго. Гьанже дие цо отдельно Зиявдине баркала кьезе бокьилан. Зиявдин гӀадин председатель колхоза. Нижер-нижерги вукӀарани дица охоталда гури росулъ щинчи вачун гъой щвезулан Зиявдин. Дунги бищун цеве гьавун. Гьес гьабулеб бугеб кӀиди кумек жо, вообще букӀун жо гуро буги бокьилан. Нижеца гиднан абиз малъа хъвайги абе. Хадак уздаги ха. Гьанже, ну, буго лъикӀ хӀалтӀи гьабун, школаги щун буго, кинабго буго. Ну, жамагӀатги, на самом деле, нужер руго, Гъази МухӀаммад вуго, гъолце вуго. Гьанже Хатиб МухӀаммад вуго, чӀокӀи чечӀ Мухугин Батовичги. Гьанже хьулулуха. Нужесан нижеги щилин кумекги, нижесан нужеги щилин кумек гьабу. Нижесан бачӀар жо, гьудул ХӀажиги абил Аллагьас хъваматани. Гьанже нужециги поддержать гьавеха глава, глава поддержать гьечӀони, главасухъ жинда щибни хӀалтӀи лъугьунаро. Гьебмехалъ жамагӀаталъ вара, асан гӀисибе къинжал асан вара, чанте кинавги чи данде ккун хӀалтӀиги. Конечно, абун бажарулар цоясул, рукъалас кӀусан канализация уни бугун лъугьун жиндир анисан бачунгел, рухъугел, цоясул освещение аскӀор гьечӀун лъугьун жиндир лъел дусул лъугел, цон буквально цон цо тӀах ккан дир цо гьадин гъаб жо улица абизе бугин хъвар мехалъ жиндир кӀалтӀабуй мусор лъун бугил дуц Инстаграмал жен специально лъун бугилин абун. Ну, специально гъудин жал гьарулар кидалха. ТӀанусдил школа, вот, богатый традиция буги, буго тӀокӀ жо ГӀабдулхаликъил МухӀаммадил бицанани, гьелдаса хадув вачӀаран ккерго ГӀубайдулла Магомедович, Хъайнтмаз, нужерги, нижерги гордость, Махачкала буги, серьёзный школалъул 13 кандидатура лъураб бакӀалда достойно выиграл и возглавляет школу. На самом деле, дир росуцояв мурадги удачный ккана гьанибе. Ну, нужерги талихӀ буго, ну, нужер асиги асул кӀудияб талихӀ буго, нужер росулъ ккела. Гьев чиясул буги цо гӀамал буго, нужедаги бичӀчӀун батила гьеб, жиндие къваригӀараб жо гӀадамал цеве векерун кинаса гьанги бахъинчӀо толаро гьес. Гьединаб бихьулебги буго, гьеб хӀасилги буго, на самом деле, нужго халаби хадуб жакъа гьацадин дуре рилълъун хадуб бихьилин ккеда, гьадаб букӀараги, лъугьараги къагӀида бихьараб мехалъ, гьале гьадаб жо кьола чиясе хӀасил. А так как коллективалъул хӀисабалда, гьазул учительзаби хӀисабалда, лъимал хӀисабалда, баб уникальный бакӀ буго. Дица батӀа нужеца абулеб жо гуро, лъаб росу лъала дида, ну, гьеб кӀиго батӀияб дица абиларо нужеда. Бищунги лъималазул гӀадлу бугеб бакӀ. Дун гьав 23-абилеб вачӀаралъ нахъе дида кидаго гьал школалде щвара, гьал лъималазул тӀаде вачӀарщинахъун буги бер балагьи, гьаласдехун буги адаб, хӀурмат, гьагъаб жо буго эбелалъул рахьдалдасан бачӀун нужер гьанир росдал тӀабигӀат, ва гӀадада гуро гьаниб абулеб букӀараб, кинаб жо нужер гьаб росдал бугеб менталитеталдасан бачӀараб бугилан. Дида ккола, гьаб бакӀалда образование гӀемер бицинеб жо гьечӀо, гьадина мисал батӀие-батӀие цеги росулел ругонани, гьедин буго мурад, цоги буго гьесул бажари бугеб жо, гьаб районда бугеб бищун серьёзный ЕГЭ, ОГЭ-лъул полный ответственность бугев чи вуго гьев, гьев гьез достоинством кидаго тӀобитӀизе тӀобитӀула. Так что нужее кӀудияб баркала, нужеца гьабулеб хӀалтӀилъухъги, ХӀажиги гьев кутакалда, дида кутакалда лъачӀунаниги, мурадица щиб букӀун бицун гьаги лъалаан, ну, Зиявдин рахъалдасан дир абизе жо, Зиявдин гӀадин чи цоги вукӀаран районалда, гьеб, конечно, лъикӀ букӀина. Нужер жамагӀатлъи кӀудияб баркала, сахлъиял лъагал рузе. Ассаламу алейкум, хӀурматияб жамагӀат. Общий суал ратани нужер, гьабсагӀат кьезе бегьула нужер цадир зал жаниб бугебго, индивидуально вачӀизе чи бокьун ватани, кабинеталъ приём гьабизе кӀвалда гьаб данде лъугӀун хадуб, гьединги бегьила. С 12-го года за аренду Газпром получает, аренда кьоли гьараз киевниги лъалел лъидани. ВачӀачӀар главас ала, Дарбишев ана, СагӀидица ана, Дамина щайила хъалай, жинца щайила хъалай кколина. Нижер гӀарац лъица, аренда лъица ун югани, с 12-го года приватизированный ракьазул аренду кӀиго ГРЭС на наших землях. Нижеца гӀарац требуйтулез, нижее гӀарац кье хал росда, гӀарац кье росул, гӀемер бытовой нуждаз къваригӀун гӀарац цо. 8 лет аренда уходит куда-то налево. В правовом плане «Газпромалъ» бакӀарулел гӀарац рокъосунах милициялъ отношение щиб схвадиз? В правовом плане. Отношение какое милиция имеет «Газпрому» деньги собирать? Вы когда обратились, я вам и разъяснение давал. До меня БЭП собирал по этому поводу материал. Этот материал был передан в следственную часть МВД. После этого следственной частью отказано по нему возбуждение уголовного дела. Если по одному факту решение принято об отказе возбуждения уголовного дела, без отмены этого решения новая проверка, новый материал не может создаваться. Материал может создаваться путём отмены того решения. То решение отменять прокурор Хунзахского района не был компетентен, потому что это следственная часть МВД. Надзор за ним осуществляет прокуратура республики. Кто обращался в БЭП? На 50 лет, на 50 лет арендную плату вам заплатили. В 2008 году. Кому заплатили? Анусинской сельской администрации. В 2008 году не могли заплатить. В 2008 или 2009 году полностью всю сумму арендного договора вам выплатили целиком и разом. Покажите нам договор, кому заплатили. Есть, показали бумагу, когда ко мне в БЭП обращался работник бывший ГАИ, он к нам обращался с заявлением, мы ему полностью вместе с договором аренды, вместе с платежным поручением все ответы дали. И в сельадминистрацию дали. Если вам этого недостаточно, в БЭПе на сегодняшний день тоже лежат эти документы. Если вам это нужно, обращайтесь в БЭП, у них там есть копия этого ответа, который вам выплатили. Там сумма была чисто символическая. Нужен арендный договор буго, если я боюсь ошибиться, не хочу точную цифру назвать, но минимальная сумма, если не более 1000 рублей в год. По поводу, вы говорите, сельадминистрации. Сельадминистрация на тот период не могла заключать. Почему? Потому что в соответствии с земельным кодексом до разграничения права собственности на землю всеми землями распоряжался муниципальный район. На тот период право собственности на землю не было разграничено. Ещё один вопрос вот по поводу того, что сотрудники органов внутренних дел приходят, интересуются платежами, да, на самом деле это не прямые функции органов внутренних дел и прокуратуры, но на сегодняшний день в связи с тем, что очень низкие поступления, вот Юсуп тоже подтвердит, мы в контакте тоже с ними по этому вопросу работаем, анализируем задолженность, которыми с нас тоже требуют точно так же. Я имею в виду как с прокуратуры, так и с органов внутренних дел, чтобы платежи поступали. И требуют, чтобы выявляли причины, почему нет этих поступлений, почему электроэнергия подаётся, почему оттуда поступлений нет денежных. Точно так же за газ. Вот такие же проблемы возникают. И не кто-то что-то от вас, чтобы заиметь это делать. Это потому что возложили такие обязанности. Никто, ни я с удовольствием этим не занимаюсь, ни начальник полиции, ни начальник отдела внутренних дел, конечно же, энтузиазма не имеет в этом вопросе. Тем не менее, поскольку руководство возложило такие обязанности, это мы выполняем. Не делать это не можем. Проблема вся в том, что есть поставленные энергоресурсы, нет оттуда поступивших денег. И требуют, чтобы выявляли причины. Или абонент не заплатил, или же то посредническое звено, которое получает деньги, оно не доносит до кассы. Вот в чём вопрос. Гьав нижер Зиявдин веццидал веццун киян, гьаб щиб къой веццаниги гьасдаса вохарав гьас, дида цадахъ кӀудиявун гьев, 17 соналъ колхозалъе хӀалтӀи гьавуна дица, цинги пенсияги гьанисан бахъанди, гьаб росуги, гьаб росда дандан хӀужжатги щиб гьечӀо, гьаб кутакалда дир хирияв росу ва, гьаб кутакалда эхеде гӀамуй росуги ва, гьаб тӀалъиялда бищун тӀаде гӀамуй росу ва. Так что цинги гьани рахъарал гӀадамалги нижедаго лъала, нужедаги лъала, цинги кутакалда машгьурал гӀадамал колхоз. И буго гьаб машгьурал гӀадамазул росуги ва. Цинги гьединго гьав нижер Мурад, нижер руго гьанже. Гьасие бокьун буго гьаб жамагӀатал цесан гражданство кьезе тӀамсу. Гьев гьанив вачӀараб къоялдаса нахъе, сахӀахъ рокьи тӀамачӀана гьаниб пенсионераз херги гьачӀан боцӀи базе. Гьес цинги нужеда гьаниб бицанаха, Гьес киявги кинги советалъеги кумек гьавулев вуго, тӀаде рачӀаразеги гьавулев вуго, школазеги гьавулев вуго, нижерцинги пенсионерзеги росдай гьечӀо гьавулев чи гурев. Аллагьас баракат лъеги, вац, дуда. Аллагьу акбар!